K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Eb' li xtzolom ke'ok chi xwech'inkil rib' chirix ani reheb' li q'axal nim xwankil. Ab'an naxnaw li Jesus k'aru yookeb' chi xk'oxlankil sa' xch'ooleb', jo'kan naq kixchap jun li ch'ina'al, kixk'e chi xk'atq ut kixye reheb': Ani taak'uluq re li ch'ina'al a'in sa' ink'ab'a', laa'in tinxk'ul. Ut li ani taak'uluq we, tixk'ul li kitaqlank chaq we, xb'aan naq li jwal kach'in sa' eeyanq chejunilex, a'an li nim. Kixtikib' aatinak laj Jwan ut kixye: At Tzolonel, xqil jun li winq yo chi isink maa'us aj musiq'ej sa' aak'ab'a'. Xqayal xramb'al chiru xb'aan naq ink'a' nachalk chiqix. Ut li Jesus kixye re: Meeram chiru xb'aan naq ani ink'a' xik' nekexril, na'okenk cherix. Raatin li Qaawa'. Qak'anjel sa' Sant Iglees jwal chaab'il choq' qe laa'o, re xk'eeb'al qach'ool chi us, chixtawb'al xb'ehil li Dios. At Qaawa', b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in Oso chik noko'ab'o xb'aanunkil qataqlankil. Junxil chaq eb' laj tzolom ke'xkuy chaq li rahilal naq yookeb' xpuktesinkil li k'a'ru xaye reheb'. At Qaawa', b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in oso chik naka'ab'o xb'aanunkil qataqlankil. At Qaawa' choo'aatenq'a re xq'axb'al ru ch'a'ajkilal, xb'aan naq jwal rahob'tesi li yooko xk'eeb'al reetal. At Qaawa', b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in oso chik noko'ab'o xb'aanunkil qataqlankil. Sa' qayanq tento taak'e li raab'al li chaab'ilal, re tooruuq xtenq'ankil re li wankeb' sa' ch'a'ajkilal. At Qaawa', b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in oso chik noko'ab'o xb'aanunkil qataqlankil. Ut laa'o tqak'e qach'ool re toowanq sa' chaab'ilal sa' xyanqeb' li qakomon, wanq rahok ut wanq kuyuk. At Qaawa', b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in oso chik noko'ab'o.